Ku form 4 subject ya history tinaphunzira nkhani yokhudza appeasement. Ku Germany kunali Adolf Hitler. 1936 iye yankanda maiko osiyanasiyana aku Europe. Lineland inatengedwa. 2 years later mu 1938 analanda Austria. Kenaka anayamba maplani ofuna kulanda dera lina lotchedwa Sudetenland. Britain itaona zimenezi inachita mantha ndikukonza zokambira za mtendere ndi Germany. Prime Minister Neville Chamberlain anapita kukakumana ndi Hitler mwezi wa September 1938. Meeting imeneyi imatchedwa Munich Agreement. Mwazina atsogoleri awiriwa anagwirizana kuti Adolf Hitler atenge dera limeneli la Sudetenland, komano asadzayelekezenso kulanda malo ena. That is policy of appeasement imene ndikunena pano. Chamberlain, Prime Minister of Britain, anamuuza Hitler kunena kuti I say tikulola kuti utenge Sudetenland, komano tisadzaonenso ukulanda maiko ena. Hitler anasainira ndi kuvomereza, ndipo dera la Sudeten lidasanduka mbali imodzi ya Germany. Patatha miyezi 6 atagwirizana, Adolf Hitler anaphwanya pangano pamene analanda Czechoslovakia. That was March 1939. 6 months later anatumiza asilikali ndi kulanda Poland. Pamenepa ndi pamene panavuta nkhani. Britain inakwiya, they feel betrayed, mpaka analengeza kuti ayamba nkhondo ndi Germany. Nkhondo imeneyi inakula ndi kusanduka World War II. Policy of appeasement nayonso inathera pomwepo. Mwachidule ndikuzeni kuti kuyambira 1914 nkuzafika 1918 pa dziko lapansi panali nkhondo yopsa kwambiri imene imatchedwa kuti World War I. Itatha nkhondo imeneyi anthu anali otopa, samafunanso kuti kudzachitike nkhondo pa dziko lapansi pano yokhala ngati imeneyi. Koma atayamba kulamulira Adolf Hitler mchaka cha 1933 anayamba kukulitsa Germany militarily, economically komanso politically. Kuyambira 1936 wakhala kulanda madera osiyanasiyana ndikumanya kuti madera amenewa kumapezeka anthu aku Germany, ndiye sizingatheke kuti anthu ena azilamulira koma tilamulira ifeyo. Analanda Lineland, kuzanda Austria, Sudetenland. Kenaka Prime Minister anabwesa policy of appeasement ndikunena kuti chabwino ifa Britain tivomereze tenga Sudetenland kwa musadzalandenso dera lina kuno ku Europe. Hitler anasainira bwinobwino, koma after 6 months anaphwanya pangano ndi kukalanda dziko lonse la Czechoslovakia. After 6 months analandanso Poland, ndi pamene Britain inakwiya ndi kupanga declare war with Germany. Chamberlain amagwisa ntchito policy imeneyi kunyengera Hitler kuti asambe nkhondo, kwa mapeto ake zinavuta. Appeasement inasanduka policy of weakness. Zimenezi zimapezeka ndithu ku form 4 mukaphunzira history ku secondary school, makamaka amene ali form 3 ndi form 4 amakapeza topic imene imatchedwa kuti world history. Kumeneko amafotokoza ndithu policy of appeasement. 1964 John Nsonti anali mmodzi wa nduna zowukira during cabinet crisis. Anzake achina Otto Nchirwa anathawira kunja, koma iyeyu anthu ena ku Central Region anamunyengera kuti asatero mpaka anabwera ku MCP. Kwa matsogolo ake MCP yomweyo inamupha komanso kumulanda katundu. Tinayi ndi Gwanda Chakwamba anamangidwa zaka 11 komanso anamulanda chuma chonse pogwisa ntchito Forfeiture Act. 1993 kutabwera zipani zambiri, Kamuzu Banda anamunyengerera pogwisa ntchito appeasement. Anamuuza kuti Achakwamba musalowe UDF, bwerani kuno ku MCP tikubwezani katundu wanu
tikupasani zindalama, komanso anamusankha kukhala mtsogoleri wa MCP atachoka Kamuzu. Appeasement imeneyinso sinatheke. Tikukumbukira a MCP anamuukira Gwanda Chakwamba ndi kumuchotsa ngati mtsogoleri wawo. 2012 atamwalira Bingu, Joyce Banda anagula ma MP ambirimbiri a DPP kuti asapote boma lake. Mapeto ake zinamuvuta mu 2014. Leronso tikuona politics of appeasement. Anankhumwa apasidwa leader of opposition ndi MCP kuti aononge DPP. Nicholas Dausi analowa MCP posinthanitsa ndi mlandu wa corruption umene ali nawo. Uladi Musa anamutulutsa ku ndende ndi kumpasa zimamiliyoni through appeasement. Chakwera anamuza Uladi Musa kunena kuti tikutulutsa ku ndende, koma ukatuluka uzikanyoza DPP komanso uzipanga support MCP. Komabe history imatiuza momveka bwino kunena kuti policy of appeasement is regarded as weakness. Chamberlain analephera kupewa nkhondo mu 1939. Bakili Muzi ndi John Tembo anauza chisankho 2009 ngakhale anapanga mgwirizano wa appeasement. Leronso boma limene lilipoli likuyenera kudziwa politics of appeasement imene akuchita singatheke. Amalawi akufuna politics of results.